Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára doijja viewers ól? Alhamdulillah, onorá dua borhot añí aram así, acá gorí onorá aram asó. Taziya Selimi ku buli hoiyóre uggúa sobok, Katiya Dheñ Bouwáda Cúñcin Ziya, Taidada Malli, ibá onorár hañsé hoó debo. Toi ki hoitó gile, cúñçar dúa. Cúñçar dúaye, cúñça háiye, cúñçar dúa fúañye, cúñçar dúaye ar zonor hoilla nuksán goré, nizor hoilla nuksán goré de, yiánor babote sobok goró hoó debo. Añára cúru gorí, uggúa Mong Pain Li hoó de fuar ekkán history. Cúñçar dúa loi eré óibo diya. Tú pe pe sile tau de, hoó de ítar bafe cúñça há. Anná ma kezale sacale cide. Dhake kélaiyó, dhake fonnáiyó fore, bafor dhake. Mong Pain Li há, Mong Pain Li hoó de fua wáiye. Bafilo, kiyólla buli, yince cautu dhadui fiya dhale. Hoó de kiyólla buli sina thaith ói giyói hañcé de hoói. Fuaye no, aijjó hadibar eçé no. Tui yar tolottú example dite eçé duwa, pengkua tai, pengkua nai. Maze diye so, bafilo, kiyólla buli, yi ayam piyon dua dhale, hoó de fanir rong bodola ói giyói de. Dui nombor maze hoó de, Selimi ku ngui dui, hoó de cúñça dúar baf ókkole, kenda kuti yau dua yiyo, hoó de gar jisimor bútore zodi foóñse goi de óito gile, bafi lamele ken ói aibo? Mane cúñça dúa zodi gar bútor gole goi de óito gile ken ói aibo? Hoói sual goijjé no? Toi tinnán tolottú picture diye de eçé bútore. Selle matta utu, hoó de cúñça no há de íba uggúa manúic, onorá dekór íbar fecco hondilla saf. Ar uggúa hoó de telle tausu, hoó de ar uggúa cúñça há de manúic íba, íbattú niyác loice hoctho óiye de éilla dahá zar, ar íbar fecco hondilla hal óiye so. Yá bade ar uggúa picture maze hoó de selle ngui cusu, hoó de cúñçar há diyo no, cúde ki goré de, dúare ítar nakor maze gólok ói de hás gorí goré endilla uggúa manúic. Tattúno hondilla hótora óiye so. Yó pon dó mongu hoó de nokcó tiniyanore ni cinci ba, hoó de ekkán lekkán so. Toi saite honnán hóraf óiye, honnán gom óiye onorá so. Ba thuiya delle, hoó de kilot faiyo bala hoiyóre sual aiccé no? Toi yar tolottú dhaktor gúaye hoó de, sele tau ing, hoó de cúñça zodi hoó de óito gile, mi ku ngui, cu mi ing, hoó de cúñça dúa zodi thano de óito gile, causu dha, hoó de hañcé de, atta cu ce dha ne, hoó de niyác loite thaith ói zagói de yían baade yó. Assó yó ga dui, hoó de fecco maze biyaram ókkol fila nai de, hoó de ói ait fare. Yó bong dui gu, hoó de nokcó ginore lela ciba, hoó de toskara gorí so, mane nize bade inore practically so hoó. Yó bong dui thiga, hoó de nokcó ginor bútore, apiyo amu dui ha, honnán hondilla de hínore, sellei, cúñça, mi ku ngui, cúñça dúa, mucu mi aong, hoó de thana no fore fán, ka kuiya yau dala, hoó de onorá basi faijjó ne, har hotá rakó, hoó de thanattú basi, niyác thanattú basi faijjó ne, hoó no, bafi loule, hoó de kiyólla buli, hísabe uggúa cúñçare no háiye hoi, cross diye de dahór, ar uggúa dúa hádde, cúñça hádde untú dúattú base de endilla dekó. Yá baade hoó de, selle lóuwa matauba, hoó de cúñça thuthéle no hái, selle tautu ciba ga, hoó de agor ze cúñça hádde manúic zodi táile, nagao peitha me, hoó de nakore bon gorí raká foribó. Yá tolottú hoó de, selle tautu ana dui, hoó de cúñça hádde hítar dhake, make zaba, hoó de no kélai. Abar hoó de tele tautu anadu, hoó de cúñça hádde tar hañsé, muttuaba, hoó de no zai. Yá tolottú ki hoó so, kuye, hoó de nizor, pawain jima, atara homma de, selle mi ku ngui, hoó de cúñça dúar, cumi ze nai de, hoó de thana zade héndilla, aiccá ni dui gu, har hali otori, cúntuye ya nai de, hoó de héndilla añára musibotot fori zaigói. Nize no háileyo mane atara fotóilla hoiya manúic táile nizottú dúa nakot golo goi hoó de no. Luji fifi, hoó de dhon manúic óileyo ók, kelle fifi, gura fuain óileyo ók, betu musu, ze honóikka óibo ók, sellei, ဒါမှမဟုတ် cúñça yátoba, mane sigaret, ငွေ့ရှုမိတာကြောင့်, cúñça noó baade yó, sigaretor zodi, ossé zodi duña asé de híinoré yó zodi thani féla dóito gile, ခြောက်သွေ့တာ, hóde hañcá de, အသက်ရှူကျပ်တာနဲ့, hóde sína niyác loite than ói zagói de yá baade yó, အဆုတ်ရောဂါတွေ ဖြစ်နိုင်တယ်, hóde ar feccuar biyaram ó óit fare, ဒါကြောင့်, e hotálla, ဆေးလိပ်မီးခိုးငွေ့, hóde cúñça duñar báf ókkol, ရှုမိနိုင်တယ်, góilla aidé hétolla bóliyoré, အပြုအမူမှန်သမျှ, zedín hár haliyot goijjé híin loiyoré, မလုပ်မိအောင်, nogoró fán, သတိထားရှောင်ရှားရမယ်, hóde híinottún basi táa foribó. Acá gorí onora cúñçattú zeddúr fare eddúr hefazot táiba, gura gura fuaindór hañsé sigaretottu de cúñçattún onora nize yó hefazot goríba, fuaindóre yó híinot dhákaito nodiba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.